Grający w makroregionalnej lidze juniorów młodszych piłkarze Stadionu Śląskiego podejmowali w minioną sobotę Zagłębie Lubin. Spotkanie toczyło się w ramach 12. kolejki rozgrywek. W pierwszej części spotkania podopieczni trenera Bartłomieja Zdrzałka byli zespołem zdecydowanie lepszym. Grający w zielono-białych strojach zawodnicy stworzyli sobie kilka dogodnych okazji do objęcia prowadzenia, sami zaś nie dopuszczali do zagrożenia pod własną bramką. Wyraźną przewagę udało się chorzowianom udokumentować dopiero w 34 minucie gry. To wtedy koronkową akcję zespołu i kapitalne dośrodkowanie Mateusza Morysa na gola zamienił Mateusz Lubkowicz. W drugiej odsłonie do roboty wzięli się lubinianie, ale wciąż z mizernym skutkiem. Przewaga gospodarzy nie była już tak wyraźna, ale to ciągle zawodnicy stadionu byli bliżsi zdobycia kolejnych bramek. Niestety marnowali nawet najlepsze okazje. Nieskuteczność pod bramką przeciwnika mogła się zemścić. W 55 minucie piłka wylądowała nawet w siatce bramki Przemysława Popczyka, ale wcześniej sędzia liniowy zasygnalizował pozycję spaloną zawodnika Zagłębia. Do końca spotkania obraz gry niewiele się zmienił. Goście bez efektu próbowali sforsować solidnie pracującą defensywę stadionu, zaś gospodarzom nie udawało się przypieczętować wygranej drugim golem. Ostatecznie Stadion Śląski Chorzów pokonał Zagłębie Lubin 1-0. Powiem tak, bardzo szybki mecz z obydwu stron. Myślę, że w pierwszej połowie byliśmy na pewno zespołem skuteczniejszym. Wykorzystana sytuacja na 1-0. Myślę, że w drugiej połowie, gdybyśmy wykorzystali tę sytuację przy 2-0, nie byłoby takiej nerwówki do samego końca, ale gratulacje dla chłopaków, bo pokazali się z dobrej strony. Myślę, że to spotkanie pokazało, że chłopcy są się w stanie nastawić na każdego przeciwnika i te sytuacje były. Szkoda, że niewykorzystane, ale myślę, że ten luz, który teraz mamy, bo tak naprawdę mamy tylko matematyczne szanse, żeby dogonić Gwarę Zabrze, spowodowało to, że gramy na większym spokoju, stwarzamy sobie więcej sytuacji i nie ma tak tej presji tego wyniku, więc dlatego też ta gra powinna cieszyć.